tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Että saa tämmönen kokiksen juoja kaveri. Sä juot kokis tyll. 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 Ajattelin vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Tyll. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Tyll. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Tyll. Joo. Terveys ja hampaat siinä menevät. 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 Siinä. Kiikosti. Ei jaksa enempää. Kiikosti. Ei jaksa enempää. Ei pysty juomaan. Ei pysty juomaan. On niin hapokas. Kiikosti. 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 Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. On niin hapokas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. On niin hapokas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. On niin hapokas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. On niin hapokas. Kiikosti. Nyttävi näin. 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 Ei tullu ennätystä. Se ei näin apokasta ole.